Okay, הייבן מיר אן די נייע מסכתא, מסכת מלקות. ס'איז דא א ווארט פון די חידא, די חידא זאגט אז די ווארט מלקות איז בגימטריא הרהורים. ער זאגט אז ס'איז א סגולה צו האבן ריינע מחשבות. איז דאס איינע פון די reasons פארוואס אסאך מוסדות היינט הייבן אן מיט מסכת מלקות די ערשטע מסכתא אלס א סגולה צו האבן ריינע מחשבות. So, די יסוד און די theme פון די מסכתא איז כשמו כן הוא, מכות, מלקות. ווער איז מחיוב מלקות? אויף וואס איז מען מחייב מלקות? און ווי אזוי געבט מען מלקות? אבער אין די אנהייב פון די מסכתא גייט מען רעדן וועגן די הלכות וואס מ'האט שוין געלערנט עטליכע מאל און אפילו מסכת סנהדרין, די דין פון עדים זוממין. אז ס'האט אויך א שייכות צו מלקות, אבער מ'וועט זען אמאל איז די עונש פון עדים זוממין, מ'קען נישט געבן די punishment, גייט מען געבן מלקות. איך וויל נאר דערמאנען אונזער חבר ר' לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום און דערמאנען די חודש דורך sponsor רבי נחום ברויער כבוד התורה ולומדיה, אויך אונזער חבר וואלווי שטרובל פון בארא פארק האט יארצייט נאך זיין טאטע רבי דוד בן ר' משה נחמיה עליו השלום און אייבערשטער העלפן די לימוד זאל זיין לעילוי נשמתו. So אונזער משנה גייט זיך רעדן וועגן זאכן וואס זענען נישט included ווי מ'גייט נישט באקומען די כאשר זמם לעשות לאחיו נאר מ'גייט באקומען מלקות. So כיצד העדים נעשים זוממין? מעידין אנו באיש פלוני, אונז קומען דא, צוויי עדות קומען דא עדות זאגן, ס'דא א כהן וואס האט א חזקה אז ער איז כשר, אבער זיי זאגן שהוא בן גרושה או בן חלוצה, אז זיין טאטע האט חתונה געהאט מיט א גרושה אדער מיט א פרוי וואס האט געהאט חליצות, ס'איז א מחלוקת ראשונים טאמער א חליצה איז מדאורייתא אדער נאר מדרבנן, און מ'האט זיי מזים געווען, יעצט דער מענטש, דער מענטש וואס די עדות וואס זענען געקומען עדות זאגן זענען אויך געווען כהנים אליינס, איז אין אומרים מה יעשה זה בן גרושה או בן חלוצה תחתיו אנשטאטס דער וואס זיי האבן געוואלט מחייב זיין. ניין, מ'גייט אים נישט פסל'ן מן הכהונה לקיים צו זיין ועשיתם לו כאשר זמם לו לעשות לאחיו. נאר וואס דען אלא לוקה ארבעים ער גייט באקומען מלקות, און וואס מלקות really איז נאר thirty nine, אבער אין די חזל'ס לשון איז עס מלקות איז considered ארבעים אדער ארבעים סתם, מ'לערנט עס ארויס די פסוק והפילו השופט והכהו ארבעים יכנו, אבער למעשה איז דא א לימיט אז ס'איז נאר thirty nine, אבער מלקות איז known אלס מלקות ארבעים. נאך א פאל ווי מ'קען באקומען א עונש פון מלקות און נישט די נישט די actual עונש וואס ער האט געוואלט מחייב זיין, מעידין אנו באיש פלוני שהוא חייב לגלות ווייל ער האט געהארגעט איינעם בשוגג און מ'האט זיי מזים געווען, אין אומרים יגלה ער זאל גיין אין גלות זה תחתיו, אלא לוקה ארבעים מ'גייט נאר באקומען מלקות. Now, די משנה האט זיך אנגעהויבן כיצד העדים נעשים זוממין, but למעשה אונז האבן יעצט מסביר געווען, מ'רעדט פון א פאל וואס מ'באקומט נישט קיין זוממין, ס'ווערט נישט זוממין נאר מ'באקומט מלקות, פרעגט די גמרא, הא כיצד אין העדים נעשים זוממין מיבעי ליה, ועוד נאך איז שווער, מדקתני לקמן, היות ס'דא א משנה דף ה' עמוד א', אבל אמרו להם, טאמער די צווייטע סעט עדים האט געזאגט צו די original עדים, היאך אתם מעידין, שהרי וויאזוי קענט עטץ זאגן עדות אויף די מעשה, שהרי באותו היום אתם הייתם עמנו במקום פלוני, הרי אלו זוממין, so די פאל וויאזוי מען ווערט זוממין שטייט שוין ווייטער, פארוואס פרעגט דא די משנה כיצד העדים נעשים זוממין? זאגט די גמרא תנא התם קאי, די תנא פון אונזער מסכתא פון מסכת מלקות איז continuing צו די א משנה אין מסכת סנהדרין, אונז האבן עס געהאט די משנה דא איז די סיום פון פרק הנחנקין פון מסכת סנהדרין, און רשי דארט לערנט אז די לעצטע משנה פון סנהדרין איז די end פון די מסכתא, פארקערט איז די end פון די מסכתא, אבער אין ירושלמי און אין אנדערע איז נישט אזוי. אין משניות איז חלק פאר הנחנקין, קומט אויס דאס איז די end פון די מסכתא, so we're literally די משנה וואלט געווען א המשך פון מסכת סנהדרין, ביי אונז איז עס געדרוקט חלק איז די end פון די מסכתא, אבער so based on that last משנה פון הנחנקין איז דאס א המשך. תנא התם קאי, אונז האבן געלערנט דארט אין א משנה כל הזוממין מקדימין לאותה מיתה, יעדע עדות וואס מען האט מזים געווען גייט באקומען די מיתה וואס זיי האבן געוואלט מחייב זיין דעם מענטש וואס זיי האבן באשולדיגט, די exception to the rule איז חוץ מזוממי בת כהן ובי אלע עדים וואס האבן געוואלט עדות זאגן אויף א בת כהן אז זי האט שוין וואס האט שוין חתונה געהאט אז זי האט מזנה געווען בשעת זי איז געווען חתונה געהאט איז דער פרוי גייט באקומען שריפה דער מאן גייט באקומען חנק איז דאמאלס שאין מקדימין לאותה מיתה די עדים זוממין גייען נישט באקומען די געווענליך ווען ס'דא צוויי חיובים פון מיתה באקומט מען די הארבער מ'קען נישט הרג'נען א מענטש צוויי מאל באקומט מען די הארבערע שריפה איז הארבער ווי חנק so really וואלט זי געדארפט באקומען שריפה אבער ס'דא א לימוד א פסוק אלא למיתה אחרת ער גייט באקומען א צווייטע אזוי ווי די מאן. ווייל ס'שטייט אין פסוק כאשר זמם לעשות לאחיו דרש'נט מען ולא לאחותו, נישט אזוי ווי זיי האבן געוואלט מחייב זיין די פרוי. So די לעצטע משנה דארטן רעדט זיך, פאר מ'האט אנגעהויבן מסכת מלקות רעדט זיך וועגן עדים זוממין וואס מ'איז נישט מקיים כאשר זמם בשלימות ווייל מ'טשעינדזשט עס, מ'געט נישט די עונש פון די פרוי נאר מ'געט די עונש פון די מאן, ממילא לייג איך צו ויש עדים זוממין אחרים שאין עושים מהן דין הזמה כל עיקר, וואס גייט זיי גארנישט מקיים זיין די פסק, נאר וואס דען אלא מלקות ארבעים די גאנצע עונש גייט זיין פערציג מלקות, און אזוי ווי די משנה לערנט אונז. כיצד כיצד, מעידין אנו באיש פלוני שהוא בן גרושה או בן חלוצה, אין אומרים מה יעשה זה בן גרושה או בן חלוצה תחתיו, אלא לוקה את ארבעים, ער גייט באקומען די פערציג מלקות. אויב אזוי פארשטייען מיר זייער גוט וואס די משנה פרעגט, כיצד העדים נעשים זוממין. Even though ער איז ממשיך און ער זאגט א וועג ווי מען קען נישט מקיים זיין כאשר זמם, ווייל היות די תנא רעדט זיך מיט א המשך פון די פריערדיגע פרק, איז מילא it makes sense, ס'מיינט really צו זאגן כיצד, וויאזוי גייט מען נישט באקומען די full fledged עונש וואס זיי האבן געוואלט מקיים זיין. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, וויאזוי ווייסטו די זאך אז נישט מען קען געבן מלקות, אמר רבי יהושע בן לוי, דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק ועשיתם לו כאשר זמם, גייסט אים געבן אזוי ווי ער האט געוואלט טון, exactly אזוי ווי ער האט געוואלט טון, לו ולא לזרעו, און טאמער גייסטו מאכן דעם מענטש א חלל אזוי ווי ער האט געוואלט מחייב זיין דעם בן גרושה, קומט אויס זיינע קינדער גייען אויך ווערן פסול ממילא קען מען עס נישט טון. פרעגט די גמרא let's do a exception to the rule, ער ווערט א חלל און נישט זיינע קינדער, וליפסלוהו לדידיה ולא ליפסלוהו לזרעיה, לאמיר זאגן דווקא ער ווערט טאקע א חלל און נישט זיינע קינדער, זאגט די גמרא ניין ווייל בעינן כאשר זמם לעשות, עס דארף זיין בשלימות אזוי ווי ער האט געוואלט טון, ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו exactly hundred percent, וליכא אויב דו גייסט עס נאר מאכן פאר אים און נישט פאר די קינדער, האסטו נישט מקיים געווען כאשר זמם לעשות לאחיו און ממילא קען איך עס נישט מקיים זיין, גיי איך אים געבן מלקות. so מ'האט דא יעצט דערמאנט די פסוק פון לו ולזרעו ולא לזרעו. so היינט איז געווען די יארצייט פון די הייליגע רמבן. אין קב הישר אין חלק ב' פרק פ א ברענגט ער אז די רמבן האט געדרוקט אין זיין ספר אז טאמער איז דא א איד וואס האט זיך געשמד'ט איז א סימן ער איז נישט מזרע ישראל. ווייל אדער איז א בן עכום, א זון פון א גוי, אדער א בן תמורה. וואס מיינט א בן תמורה? אז מ'האט געטראכט פון א צווייטע פרוי בשעת מעשה. ברענגט ער דארטן אז ס'איז נישט געווען, ס'איז אדורך אפאר טעג און רחמנא לצלן איינער פון די קינדער פון די רמבן, איינער פון זיינע זין האט זיך געשמד'ט. דער פויבסט אליינס איז אנגעקומען צו די רמבן, האט ער אים געזאגט, איך פארשטיי נישט, האסט דאך געדרוקט אז ס'איז נישט מזרע ישראל, what happened to your son? דער רמבן איז געווען אויס מענטש, ער איז געווען מורא'דיג צובראכן, ער שרייבט מער פון די statement פון די פויבסט ווי די עצם זאך אז זיין זון האט זיך געשמד'ט. ער איז געווען אויס מענטש, ער האט געוויינט און געקלאגט, זיין פרוי האט באמערקט אז ער איז מורא'דיג צובראכן, האט זי געזאגט, זאלסט וויסן אז דאס איז נישט דיין זון. זאגט ער, יענע נאכט איך בין אהיים געקומען, איז א גלח געקומען, ער האט זי געצווינגען צו טון א עבירה, האט זיך געשלאגן מיט איר, האט זי אראפגעביסן זיין פינגער, זי איז געגאנגען צום שאנק ארויסגענומען א wrapped, I guess א beautiful safe, ארויסגענומען א פינגער, געוויזן אלס proof. דער רמבן איז געווען מורא'דיג relieved, איז ער צוריק געלאפן צו דער פויבסט און ער האט אים געוויזן. האט דער פויבסט געהייסן דער גלח קומען, ער איז אנגעקומען מיט זיידענע הענטשקעס ווייסע שיינע gloves, זאגט ער זיי אזוי גוט נעם אראפ די gloves, האט מען געזען דארטן ס'פעלט א פינגער, פרעגט ער וואס איז די מעשה, האט ער געזאגט איך האב אמאל נישט צוזאמגעלייגט די צוויי, אבער איך האב אמאל מאנס געווען א אידישע פרוי, און זי האט מיך דעמאלטס אפגעביסן א פינגער, האט ער, שרייבט דער רמבן, זע, געב א קוק אז אונזער תורה איז אמת, און דברי חכמים ודברי השם הם אמת. נאר בעצם דער צענזור האט עס ארויסגענומען פון קב הישר, און נאר די לעצטע דרוק האט מען עס צוריק אריינגעלייגט. ס'איז דא די ספר המודה מודי וואס ברענגט אינטערעסאנטע מעשות פון ר' משולם דוד דער בריסקער ראש ישיבה, so מ'האט אים געדרוקט, מ'האט געדרוקט די נייע קב הישר האט מען עס אים געברענגט, האט עס אפילו נישט געוואלט touch ן, ער האט זיך אויפגערעגט, ס'איז נישט מעגליך אז דער רמבן'ס זון זאל האבן געשען אזא זאך, אז זיין פרוי זאל נכשל ווערן אזא הארבע עבירה, ער האט עס נישט געוואלט touch ן, ער האט עס אראפגע push ט פון די טיש פון די back פון די elbow. Now, איינמאל מ'רעדט שוין פון די רמבן, איז כדאי איבערצוגיין א זאך וואס ער זאגט סוף פרשת בא, ער פרעגט, פארוואס דא אזויפיל מצוות לגבי מציאת מצרים? פארוואס? אזוי איז די אייבערשטער גייט נישט change ען די מציאות פאר יעדע שוטה וואס וויל זיין אפיקורס against די טבע, נאר איינמאל האט די אייבערשטער געוויזן א גרויסע גרויסע נס, עשר מכות, קריעת ים סוף, און ווען מען גייט אריינקוקן אין די עשר מכות וועט מען זען ווי די אייבערשטער איז בעל הבית אויף אלעס, מען זען ער איז בעל הבית אויף די הימל, מכת חושך, יא מ'האט גע change ט די זון און די לבנה, די כוכבים, צבא השמים, מזלות, מכת בכורות וואס איז געווען דווקא במזל טלה, דעמאלס איז געווען די מפלה, אויף די רוחות איז דא מכת ארבה, די ווינט האט עס געברענגט, די ווינט האט עס אוועקגענומען, מכת כינים איז זעהט מען די כח אויף די ground, די וואסער און דם צפרדע, קריעת ים סוף, די חיות בהמות און עופות, מכת ערוב און מכת דבר, די רעגן, אש און מים צוזאמען און ברד. און אויך די מענטשן, קאנטראל אויף די מענטשן מכות בכורות. אבער פון דא און ווייטער גייט דער אייבערשטער שוין נישט change ן די טבע. און כדי איבערצוגיין אלעמאל איין יאר און נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, מאכט מען איינמאל א יאר א גרויסע עסק, פסח ביינאכט, און במשך השנה דערמאנט מען עס תמידין כסדרן, פארשידענע מצוות, און מען ענדיגט צו דארטן אז פון די, וואס הייסט ביי למשל תפילין, קידוש, אזויפיל זמנים וואס מען דערמאנט עס איינמאל און נאכאמאל. און ער ענדיגט צו אז פון די ניסים נגלים דארף א מענטש געדענקען אז אלעס וואס געשענט אויף די וועלט, אלעס איז ניסים נסתרים, און ער שרייבט ואין בהם טבע כלל, ס'האט נישט קיין שייכות, די גאנצע וועלט איז א שטיק א שטיק נס. און איינער וואס גלייבט דאס נישט שרייבט ער, אין לו חלק בתורת משה. ס'האט מיר דערציילט, דער חפץ חיים איז אמאל אנגעקומען צו א גרויסע דאקטער א אפיקורס. פרעגט דער דאקטער צו די חפץ חיים, אויב ס'איז די אייבערשטער קען איז הכל יכול, וואס מאכט ער נישט היינט קריעת ים סוף? פארוואס נאר אפאר טויזנט יאר צוריק? Okay, די חפץ חיים האט זיך נישט, didn't respond. האט אנגעהויבן שמועסן מיט אים, ער פרעגט אים, ווי האסטו געלערנט דיין פאך, וועלכע קאלעדזש ביסטו געגאנגען, אין ווין, okay, וועלכע דאקטער, ווער איז געווען דיין פראפעסאר, ער האט אים דערציילט, how did you finish, how did you graduate, ווייזט ער אים אויפן וואנט גרויסע certificates, titles, און שוין, so דער חפץ חיים קוקט עס אן, ער רופט זיך אן, איך פארשטיי נישט, דאס איז פון דרייסיג יאר צוריק, פון פערציג יאר צוריק, you have anything current to prove your certification? זאגט ער, דאס, דאקטער, איך האב נישט קיין chance, איך האב נישט קיין צייט, איך האב נישט קיין זמנים, איך האב נישט קיין נערוון צו זיין busy מיט יעדן טאג, א יעדע נודניק וואס גייט קומען show me proof, איך האב דא א certificate פון דרייסיג פערציג יאר צוריק, if this not good enough you I can't help you, דו ווילסט נישט איז נישט, it's your problem. האט דער חפץ חיים געזאגט, דער אייבערשטער האט שוין מודיע געווען זיינע certificates און זיינע certifications ביי יציאת מצרים, ער האט עס אויפגעהאנגען אויפן כותל, ער האט עס אויפגעהאנגען אויפן וואנט, ער האט עס געגעבן א יום טוב פסח, מען לייגט תפילין, מען ליינט קריאת שמע, מען מאכט קידוש, נישט יעדע שוטה וואס וויל האבן עפעס א proof פון א certificate דארף איך ווערן נתפעל, דארף דער אייבערשטער ווערן נתפעל, ס'ליגט דא פאר דער וואס וויל עס נאר זען, קען עס זען, און טאמער נישט it's your own problem. בר פדא גייט ברענגען א אנדערע מקור, די דין פון די משנה אז מען פסל'ט נישט קיין עדים זוממין הכהונה, אז מען גייט נישט פסל'ען די עדים וואס זענען כהנים אויף זיי וואס זיי האבן געוואלט מזים זיין, so בר פדא אומר קל וחומר, ומה המחלל אינו מתחלל, אפילו א כהן וואס האט מחלל געווען זיינע קינדער, ער האט חתונה געהאט מיט א גרושה, ער האט געהאט קינדער פון איר, זיי ווערן טאקע חללים אבער ער אליינס ווערט נישט קיין חלל, ס'איז גראדע דא א משנה אין סוטה ולא יחלל זרעו בעמיו לערנט מען ארויס אז זרעו מתחלל אבער ער אליינס נישט. די מדרבנן איז ווי ביז ער גייט זיך נישט גט'ן טאר ער נישט טון קיין עבודה אלס א process פון pressure צו לייגן לחץ ער זאל זיך גט'ן אבער מן התורה איז נישטא די איסור. איז בית עמוד בית ומה הסוקל א עד זומם וואס האט מצליח געווען I'm sorry ולא חילל הבא לחלל ולא חילל ער האט עס למעשה נישט געטון. ווערט נישט אלא אינו דין שלא יתחלל אז די עד לכאורה ווייל ס'דער קל וחומר אז די עדות זאל נישט ווערן מתחלל. ס'האט א נייע מהלך, דער וואס האטס געטון ווערט נישט מחולל, right? דער וואס האט טאקע געוואוינט מיט א גרושה ווערט נישט מחולל, דער וואס האטס געוואלט טון האטס למעשה נישט געטון איז זיכער ער זאל נישט מתחלל ווערן. מתקיף לה רב הונא אם כן ביטלת תורת עדים זוממין, פסוק זאגט ועשיתם לו כאשר זמם. לגבי אלע דאש קען מען זאגן דער קל וחומר און מ'זאל זיי פטר'ן און זאגן מה הסוקל בית עמוד בית. א עד זומם וואס האט מצליח געווען צו ברענגען זיין חבר לידי סקילה, מען האט אויסגעפירט, פאר מען האט זיי מזים געווען, אינו נסקל ווייל די פסוק זאגט כאשר זמם אזוי ווערט געטראכט, און פאר האט עס מקיים געווען, הבא לסקול, און געזאגט כאשר זמם ולא כאשר עשה, הבא לסקול ולא סקל, ער האט עס געוואלט טון, ער האט למעשה נישט מצליח געווען, האסט א קל וחומר, אינו דין שלא יסכן, און מיט דעם אלעם האט די תורה געזאגט, מען גייט אים יא punish ן ווייל אז ער האט עס געוואלט טון, כאשר זמם, גייט מען טון צו אים. היות איך זע איך קען נישט דרש'ן די קל וחומר פון בר פדא צו לערנען אז איידער גרושה וואס מ'האט מזים געווען זאל נישט באקומען די עונש פון חללות. איי זאגט די גמרא ביסט גערעכט, איך האב מוזן צוריק גיין מחברתא כדשנין מאי קרא, אז דער רבי שמעון בן לוי האט געזאגט די מקור צו דעם וואס ס'גייט נישט מאכן די מענטש א חלל אליינס, ווייל ס'איז נישט כאשר זמם ווייל איך גיי דארפן געבן די עונש פאר זיינע קינדער, ס'איז נאר פאר אים און נישט פאר די קינדער. צווייטע דין אין די משנה איז געשטאנען מעידין עני באיש פלוני שהוא חייב גלות, און מ'האט זיי מזים געווען, זאגט מען נישט אז די עדים גייען אויך גיין אין גלות, נאר וואס דען, זיי גייען באקומען מלקות. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, אמר ריש לקיש, דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק לגבי דעם וואס הרג'ט א מענטש בשגגה, כי ינוס אל אחת הערים, ער זאל אנטלויפן פון איינע פון די שטעט, דרש'נט מען הוא דווקא דער שוגג איז חייב גלות, ולא זוממין און נישט קיין עדים זוממין. so די תורה האט געשריבן א special מיעוט אז די עונש גלות איז נאר פאר דער וואס האט געהארגעט ביי mistake, נישט אנדערע למשל עדים זוממין. ר' יוחנן אמר, כ'קען עס ארויסלערנען פון א קל וחומר. ומה הוא דער וואס האט געהארגעט א מענטש, שעשה מעשה במזיד, אויב ער געהארגעט איינעם במזיד, אינו גולה, גייט ער נישט אין גלות, ווייל ס'איז דווקא פאר א שוגג און נישט קיין מזיד. און אפילו לאמיר זאגן א רוצח וואס מ'גייט נישט הרג'נען, ווען ס'איז נישט געווען קיין התראה, right, so מ'גייט אים נישט הרג'נען, אבער אין גלות גייט ער נישט גיין. הן שלא עשו מעשה במזיד, הן שלא עשו מעשה, זייער מעשה איז אז ס'נאר געווען א דיבור, אבער זיי האבן עס געטון במזיד, אינו דין שלא יגלו אז א זאך וואס נאר א דיבור אז זיי זאלן נישט גיין אין גלות, ס'איז די גמרא פארקערט, והיא הנותנת, דאס וואס דו האסט געוואלט ברענגען אלס א פטור פאר עדים זוממין פון גלות ווייל זיי זענען אנדערש פון די הורג נפש, זיי האבן נישט געטון קיין מעשה מיט זייער עבירה, לכאורה הוא שעשה מעשה, ער האט געטון א מעשה מיט זיין עבירה, דער וואס האט געהארגעט א מענטש, ער האט physically געהארגעט איינער, במזיד לא ליגלי, פארוואס כי היכי דלא תיהוי ליה כפרה, אנטלויפן די גלות איז not enough, that's not gonna clean the slate, אבער הן די עדים זוממין שלא עשו מעשה האבן גארנישט געטון, ס'איז נאר געווען בדיבור, במזיד נמי ליגלו, אפילו במזיד זאלן זיי אויך גיין אין גלות, כי היכי דליהוי להו כפרה, זיי זאלן האבן א כפרה אויף זייער נשמה, היות די עבירות פון עדים זוממין איז much lighter ווי דער וואס האט געהארגעט א מענטש, קען זיין זיי זאלן זיין חייב גלות אפילו ווען זיי האבן עס געטון במזיד. קומט אויס די חילוק וואס רבי יוחנן האט געזאגט צווישן עדים זוממין צו הורג נפש איז נישט קיין reason צו פטר'ן עדים זוממין פון גלות אזוי ווי ער האט געזאגט נאר פארקערט דאס איז א סברה זיי מחייב צו זיין כדי זיי זאלן האבן א כפרה. אלא מחוורתא גיי איך צוריק גיין כדאמר כדריש לקיש אז די מקור אז אין עדים זוממין זענען חייב גלות איז ווייל ס'שטייט אין די תורה הוא ינוס אל אחת הערים הוא דווקא דער וואס האט געהארגעט בשגגה אבער נישט קיין עדים זוממין. אמר עולא, רמז לעדים זוממין מן התורה מנין, וואס איז די מקור א רמז פון עדים זוממין אין די תורה? פרעגט די גמרא, רמז לעדים זוממין? ס'איז א אפענע פסוק והא כתיב, ועשיתם לו כאשר זמם. אלא רמז לעדים זוממין שלא כמן התורה מנין, וויאזוי ווייס איך גיי נישט טאמער קען נישט מקיים זיין די כאשר זמם למשל ביי די עדי גרושה אדער עדי גלות אז זיי גייען באקומען מלקות וואס איז די מקור פון דעם? דכתיב ווייל שטייט אין פסוק כי יהיה ריב בין אנשים ונגשו אל המשפט ושפטים והצדיקו את הצדיק והרשיעו את הרשע והיה אם בן הכות הרשע דעמאלס והפילו השופט והכהו לפניו. לכאורה וואלט איז משמע אז די צדיקי והרשיעי זענען צוויי מענטשן וואס קריגן זיך ארום, דער צדיק מיט דער רשע they're fighting. אבער לכאורה איז שווער, ווייל מ'האט מקיים געווען והצדיקו את הצדיק והרשיעו את הרשע, איז מילא והיה אם בן הכות הרשע גייט מען געבן מלקות פאר בית דין? מ'האט געגעבן דעם מענטש וואס איז חייב, פארוואס זאל מען געבן א עונש אויף דעם? אלא נאר וואס גייט מוזן זאגן והצדיקו והרשיעו רעדט מען נישט וועגן די דיינים, ווייל די דיינים באקומען נישט קיין מלקות, נאר מ'רעדט וועגן די עדים. עדים שהרשיעו את הצדיק, מ'האט זיי מזים געווען, עדים זוממין זיי האבן מחייב געווען בשקר, ואתו עדים אחרים זענען געקומען אנדערע עדות וואס האבן מזים געווען די original ones, והצדיקו את הצדיק דמעיקרא, זיי האבן מצדיק געווען אז ער איז ריין, ער האט גארנישט געטון, ושוינהו להני רשעים, זיי האבן גענומען די original עדים און געמאכט פאר רשעים, אויב אזוי מען האט זיי געוויזן זענען עדים זוממין דאס איז והרשיעו את הרשע, דאמאלס והיה אם בן הכות הרשע, קען זיין מען וועט אים געבן מלקות אויב איך קען נישט מקיים זיין די כאשר זמם, א בן גרושה א בן חלוצה אדער עדות גלות, איז והפילו השופט והכהו לפניו מען גייט אים געבן מלקות. פרעגט די גמרא ותיפוק ליה מלא תענה, פארוואס דארפסטו האבן א special גאנצע געדרייטע לימוד גייט געבן מלקות אויף אזא אופן, ס'איז דאך דא א איסור א לאו לא תענה ורעך עד שקר, למעשה די עדות זוממין האבן געזאגט א פאלשע עדות, אויב אזוי פאר דעם אליינס זאל מען דארפן געבן מלקות. זאגט די גמרא דער לא תענה משום דהוה לאו שאין בו מעשה, so אלס דעם אליינס קען איך נישט געבן קיין מלקות. וכל לאו שאין בו מעשה אין לוקין עליו, נאר וואס דען, כ'האב א special לימוד פון כאשר זמם אז אפילו ס'איז א לאו שאין בו מעשה גיי איך נאך אלץ געבן מלקות. קומט אויס ביי עדים זוממין באקומט מען מלקות אלס לאו פון לא תענה. אזוי מ'לערנט ארויס אין די משנה דף ד' עמוד א', עדים זוממין באקומט מלקות אלס די איסור פון לא תענה ורעך עד שקר. נאר based אויף די לימוד פון והיה אם בן הכות הרשע לערן איך ארויס איך גיי געבן מלקות אויף לא תענה even though ס'איז א לאו שאין בו מעשה. תנו רבנן. צו געבן א שטראף אויף איינער וואס איז עובר אויף א לאו דארף זיין מיט התראה? אדער מ'קען אים יא. געבן? sure ס'דארף זיין התראה. Any עונש דארף זיין מיט התראה. ווייל לאו לא תענה אליינס איז למעשה א לאו שאין בו מעשה. אויף דעם אפילו מיט התראה וואלט איך אויך נישט באקומען קיין מלקות. It's not doing, it's only a verbal thing, האסט גארנישט געטון קיין מעשה. אויף דעם האסטו די כאשר זמם אז די exception to the rule גייט זיין דא. תנו רבנן. ארבעה דברים נאמרו בעדים זוממין, פיר זאכן זיי האבן געלערנט ביי עדים זוממין. אין נעשין בן גרושה בן חלוצה, זיי אליינס גייט מען נישט מאכן פאר בן גרושה בן חלוצה, ואין גולין לערי מקלט, אויב מען האט זיי. יא, correct, די גמרא גייט זאגן exactly וואס דו זאגסט יעצט, ואין גולין לערי מקלט, ואין משלמין את הכופר, אויב מען האט זיי מזים געווען, מען האט געוואלט מחייב זיין א מענטש אז זיין אקס האט געהארגעט א מענטש, גייט מען נישט מער, יא, משום רבי עקיבא אמרו, אף אין משלמין על פי עצמן, למשל אויב זיי האבן געוואלט מחייב זיין יענעם געלט, מען האט זיי מזים געווען, זיי זענען אנטלאפן צו א צווייטע בית דין און מודה געווען אז מען האט זיי מזים געווען, גייט בית דין זיי נישט מחייב זיין. אין נעשין בן גרושה בן חלוצה, אזוי ווי ר' יששכר האט יעצט געזאגט, כדאמרן, אזוי ווי מען האט ארויסגעלערנט פון ועשיתם לו כאשר זמם, און אויף א אופן ס'גייט חל זיין אויף זיינע קינדער ממילא קען מען עס נישט געבן. ואין גולין לערי מקלט, כדאמרן, הוא ינוס דווקא די שוגג, נישט קיין עדים זוממין. ואין משלמין את הכופר קסברי, די חכמים פון די ברייתא האלטן כופרא כפרה, די כופר וואס מען באצאלט פאר די בעל השור מועד וואס האט געהארגעט א מענטש איז עס considered א כפרה, והני לאו בני כפרה נינהו, די עדים זוממין, זיי האבן נישט געהארגעט קיין מענטש, אויב אזוי די כפרה איז נישט געמאכט פאר דעם. now פאר די ברייתא גייט ווייטער, גייט די גמרא מסביר זיין די שיטות, מאן תנא כופרא כפרה, ווער די שיטה וואס האלט אז כופר איז א כפרה, אמר רב חסדא רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה היא, תניא אונז האבן געלערנט לגבי די תשלום כופר, ונתן פדיון נפשו, דער בעל השור גייט באצאלן פדיון נפשו. ווער איז דער נפשו? וועמענס נשמה רעדט מען וועגן? דמי ניזק, מען גייט אפשאצן וויפיל די ניזק איז ווערט, און based אויף דעם גייט מען דארפן באצאלן וויפיל ער וואלט ווערט געווען אלס א עבד כנעני צו פארקויפט ווערן, אזויפיל גייט מען באצאלן, מען לערנט עס ארויס פון פסוקים, אזויפיל גייט ער באצאלן. רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, דמי מזיק גייט מען אפשאצן. מאי לאו בהא קמיפלגי, דמר סבר כופרא ממונא, תנא קמא האלט אז כופר איז א כפרה, ממילא ער איז שולדיג פאר די בעל די בעל השור איז שולדיג פאר די יורשים נאר צו האבן א כפרה וויפיל ער איז ווערט, וויפיל דער געהארגעטע מענטש איז ווערט, ומר סבר כופרא כפרה, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה האלט אז די כופר וואס ער באצאלט איז אלס א עונש to save ן פון די עונש מיתה בידי שמים, so אויב אזוי דארף ער צאלן based on his own value ווייל ער לייזט זיך אליינס אויס, so די טענה וואס האלט אז כופר איז א כפרה איז רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה דווקא, נישט די חכמים תנא קמא. אמר רב פפא לא, ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל איך קען דיר זאגן דכולי עלמא כופרא כפרה, אז יעדע איינער האלט כופר איז א כפרה פון די בעל השור, והא קמיפלגי און די מחלוקת גייט זיין אזוי, מר סבר די תנא קמא האלט בדניזק שיימינן, מ'גייט אפשאצן based אויף די ניזק די value פון די ניזק ווייל אזוי האט די תורה געהייסן אז די כפרה גייט זיין even though די די מזיק באצאלט אבער די method of כפרה איז דאך די value פון די פון די ניזק, און מר סבר רבי ישמעאל האט געהאלטן בדמזיק שיימינן, מ'גייט עס אפשאצן based on his value. נאר מאי טעמא דרבנן וואס איז די סברה פון די תנא קמא היות די כופר קומט צו פארגעבן אויף די נפש פון די owner פון די פון די בהמה פארוואס זאל מען זאגן אז ס'זאל גיין based on די victim? זאגט די גמרא נאמר השתה למטה שטייט לגבי די תשלום כופר ביי א שור המועד וואס האט געהארגעט א מענטש די ווארט השתה שטייט אם כופר יושת עליו ונאמר השתה למעלה לגבי די דמי ולדות ווען מ'האט געשטויסן א אשה הרה כאשר יושת עליו בעל האשה, לערן איך ארויס א גזירה שווה, מה להלן, אזוי ווי לגבי די מי ולדות, וועם שאצט מען אפ? בדניזק, מען שאצט אפ די קינדער, די עובר. אף כאן, לגבי די שור המועד, בדניזק גייט מען אויך גיין according צו די הרוג, די victim. ורבי ישמעאל, בנו של רבי יוחנן בן ברוקה, פארוואס דרשנ'ט ער נישט אזוי? ווייל למעשה שטייט ונתן פדיון נפשו כתיב, ער זאל געבן זיין זעהל, דער נותן, זיין נשמה, זיין value. אויב אזוי דארף ער געבן די value פון זיך אליינס. ורבנן וויאזוי גייען זיי ענטפערן פאר רבי ישמעאל? אין, פדיון נפשו כתיב שטייט טאקע פדיון נפשו, שטייט אבער נישט וועמענס זעהל, מיהו כי שיימינן ווען מ'גייט עס אפשאצן, בדניזק שיימינן, זיין זעהל גייט מען אפשאצן, ס'איז א גזירת הכתוב, מ'גייט עס אפשאצן אן די value פון די הרוג. די לעצטע פאל פון די ברייתא איז געווען ואין נמכרין בעבד עברי, אויב מ'האט מזים געווען אויף א גניבה גייט מען נישט אים פארקויפן די עדים אלס א עבד עברי. סבר רב המנונא למימר, הני מילי, היכא דאית ליה לדידיה, די עדי גניבה וואס מען האט מזים געווען גייט מען נישט פארקויפן, דווקא דער וואס האט געלט צו באצאלן פאר די גניבה ווען מען וואלט אים נישט מזים געווען. דמיגו דאיהו לא נזדבן, היות ער וואלט נישט פארקויפט געווארן anyway ווייל ער וואלט געצאלט פאר די גניבה, האבן זיי אים נישט געוואלט מחייב זיין מען זאל אים פארקויפן, און אינהו נמי לא מזדבני זאלן זיי אויך נישט פארקויפט ווערן. אבל היכא דלית ליה לדידיה, אויב דער מאן, דער מענטש דער וואס מען האט באשולדיגט, האט נישט קיין cash זיך אויסצולייזן, אויב אזוי וואלט מען אים פארקויפט ווען נישט מען האט זיי מזים געווען. אף על גב דאית להו לדידיה, even though זיי, די עדים, האבן יא געלט, מזדמני זאל מען יא פארקויפן. האט רבא געזאגט, ולימרו ליה, זאל די עדים זאגן צו די נידון, אי אנת הוה לך, מי הוית מזדמנת, ווען דו וואלסט געהאט געלט, וואלסטו נישט פארקויפט געווארן. אויב אזוי אנן נמי לא מזדמנינן, היות אונז האבן אויך געלט, פארוואס זאלן אונז ווערן פארקויפט? אלא סבר רב המנונא למימר, הני מילי, די ווערטער פון די ברייתא אז די עדי גניבה ווערן נישט פארקויפט פאר עבדים איז געזאגט געווארן, היכא דאית ליה או לדידיה אדער צו די victim, או לדידהו אדער די עדים האבן געלט. אבל היכא דלית ליה לא לדידיה, די victim האט נישט קיין געלט, ולא לדידהו און די עדים אויך נישט, מזדמני זאל מען יא פארקויפן. אמר ליה רבא האט רבא געזאגט ס'איז דא א special לימוד פארוואס ס'קען נישט ארבעטן, ונגמר בגניבתו אמר רחמנא, בגניבתו, זיין גניבה ולא בזממו, ממילא אפילו אויב ביידע האבן נישט קיין געלט, גייט מען נישט פארקויפן די עדים, on that note, have a wonderful evening, מ'וועט זיך אנשמועסן מארגן פונקטליך ווען מ'וועט לערנען בעזהשי"ת.